Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Ятарлӑ ҫар операцийӗнче аманнӑ паттӑрсене сипленмелли хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтереҫҫӗ. Самар облаҫӗнчи сыватмӑшсене Шупашкартан черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Юхӑннӑ ҫуртран хӑтлӑ хваттере. Чӑваш Ен тӗп хулинчи 90 ытла ҫемье ҫӗнӗ пӳрт уявне паллӑ тума хатӗрленет. Хура ҫӗр часах шурӑ мамӑкпа витӗнӗ. Ҫул-йӗр хуҫалӑхӗ хӗле хатӗр-и? Юрпа кӗрешекен тимӗр утсем юсавлӑ-и? Раштав уйӑхӗччен нумай та вӑхӑт юлмарӗ. Хура ҫӗр кирек хӑш вӑхӑтра та шурӑ мамӑкпа витӗнме пултарать. Ҫул-йӗр хуҫалӑхӗ хӗле хатӗр-и? Кӗтмен ҫӗртен хӗлӗн пӗрремӗш уйӑхӗнче юр ҫусан унпа кӗрешме тимӗр утсем юсавлӑ-и? Кун пирки тунтикунсерен иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри ҫулсене хӗлле тивӗҫлӗ шайра тытма Чӑваш Енре 123 пин тонна хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ хатӗрленӗ. Муниципалитетсенче вара ку хисеп 15 пин тонна ытларах. Чӑваш Енри ҫулсене 166 ятарлӑ техника юртан тасатма паянах тухаять. Округсемпе хуласенче ҫул-йӗр техникин шучӗ вара виҫӗ хут ытларах. Шупашкарта, сӑмахран, 85 тимӗр ут ҫул тасатма тухӗҫ. Ку ӗҫе 100 ҫын хутшӑнӗ. Хальлӗхе юр ҫуман-ха, ҫапах та хулан коммуналлӑ тытӑмӗ хӗллехи йӗркепе ӗҫлеме пуҫланӑ. Тимӗр утсем талӑкӗпех сыхӑ тӑраҫҫӗ. Урам хӗррипе утмалли ҫулсене тирпейлеме кӑҫал тата сакӑр пӗчӗк трактор туяннӑ. Биологи тасатакан сооруженине 70 пин тонна юр кӳрсе килмелӗх килӗшӳ тунӑ. Юр ирӗлтерекен, куҫса ҫӳрекен хатӗрпе тата 210 пин тонна яхӑн юра тӗп тумалла. Хӑйӑрпа тӑвар хутӑшӗ пӑрлӑ ҫумӑрсем ҫусан ӑна ирӗлтереймест. Ҫакна иртнӗ хӗлле аван кӑтартрӗ. Ҫавӑнпа 2025-мӗш, 2026-мӗш ҫулсенче ку хутӑша улӑштарма палӑртаҫҫӗ. Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӑҫалхи вунӑ уйӑхра Чӑваш Енре 740 авари пулнӑ. Вӗсенче ҫӗрте виҫӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. 950 ҫын ытла суранланнӑ. Республикӑри ҫулсем ҫинче хӑрушсӑрлӑха ӳстерессипе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, кӑҫал йӗркене пӑснине палӑртакан 83 видеосӑнав вырнаҫтарнӑ. Кун пирки ятарлӑ комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Инкек куҫа курӑнса килмест теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кирек ӑҫта кайма тухсан та асӑрханулӑх малта пулмалла. Шалти ӗҫсен министерствин патшалӑхӑн ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Владимир Романов палӑртнӑ тӑрӑх, 2023 ҫулта аварисен 94 проценчӗ водительсем йӗркесене пӑхӑнманнишӗн пулнӑ. 84 пӑтӑрмахра ҫуран ҫӳрекенсем айӑплӑ. Кам ҫул ҫинче ҫӳрет, кам машинӑпа ҫӳрет, кам хӑйӗн ачисене турттарса ҫӳреҫҫӗ тата ҫул ҫинче ҫуран утакансем те ҫавӑнсене пурне те обращаться тӑвапӑр. Ҫак инкексем ан пулччӑр тесе ҫак правила дорожного пирӗн яланах пӑхӑнмалла. Тата пирӗн ҫул ҫинче питӗ ҫуран утакансем инкексем те питӗ нумай пулчӗҫ. Тӗттӗм вӑхӑтра ҫулсене пӑхмалла, ҫутӑрах одеждӑсем тӑхӑнмалла, освещенный участок ҫинче ҫӳремелле ҫуран. Ытларах чухне авари тимӗр утсем хытӑ хӑваланипе, хирӗҫле килекен юхӑма тухнипе, тепӗр машинӑран тӗрӗс мар иртсе кайнипе тата хӗресле ҫулсем патӗнче ҫынсем ҫул урлӑ каҫакан тӗлте пулать. Ҫавӑнпа халӑхпа, ытларах ачасемпе тата ҫамрӑксемпе ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура пухӑннисем. Пӗчӗкренех ҫул ҫинче хӑйсене тытма пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ терӗҫ вӗсем. Ҫул ҫинчи йӗркесене пӑхӑнман ҫынсемшӗн ыттисем шар кураҫҫӗ. Правилӑсемпе ҫӳремеллине кашнинчех асӑрхаттараҫҫӗ пулсан та саккуна пӑсакансем тупӑнаҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 19-мӗшӗ ҫул ҫинчи инкекре вилнисене асӑнмалли кун. Вӑл ҫывхарнӑ май Чӑваш Енри ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑхӗн инспекцийӗн управленийӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗ. Ваттисем каланӑ тӑрӑх, васкакан вакка сикет. Палӑртнӑ вӑхӑта ҫитес тесен те ҫул ҫинчи йӗркесене пӑхӑнмалла. Хирӗҫ килекенсен йӗрӗ ҫине тухса каймалла мар, хӑвӑртлӑха ӳстермелле мар. Руль умне ларсанах вара тимӗр ут пысӑк хӑрушлӑх кӳме пултаракан хатӗр пулнине аса илмелле. Ҫӳлти аттемӗре ӗненекенсен вара Турра кӗлтуса ҫула тухмалла. Кун пирки Савватий митрополит та асӑрхаттарчӗ. Если человек совершает правонарушение на дороге, нарушение правил дорожного движения, то он совершает большой грех. Аслисен айӑпӗпе пӗчӗкскерсем пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ е сывлӑх енчен хавшак тӑрса юлаҫҫӗ. Ужасно видеть детей, у которых все переломано. у которых течет кровь, у которых кости торчат. Ужасно сообщать маленькому ребенку, что его братик или сестра погибли там на месте ДТП. Это все очень ужасно. Чӑваш Енри ҫул ҫинчи хӑрушлӑхсен кӑтартӑвӗ те савӑнтармасть. Ҫавӑнпа та республикӑра пурӑнакансене руль умӗнче тимлӗрех пулма ыйтаҫҫӗ, теприншӗн яваплӑ пулнине асӑрхаттараҫҫӗ. Паянхи куна пӑхсассӑн пирӗн ҫул ҫинче инкексем питӗ нумайланса карӗҫ ӗнтӗ. 112 ҫын ҫул ҫинче вилнисемпе тата вӗсене пӑхсассӑн ултӑ ача, пӗчӗк ачасем, ача-пӑчасем вилнисем пур. Айӑпӗсем яланах ӗнтӗ ҫак водительсен хӑйӗн родителӗсемпе пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫул ҫинче инкек вӑл внезапно пулать. Паянхи пӑхсассӑн октябрь уйӑхӗнче 20 ҫын яхӑн вилнисем питӗ нумай ҫул ҫинче. Инкексен хисепне сахаллатас тесе Чӑваш Енре тӗрлӗ мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче чӳк уйӑхӗн 13-мӗшпе 19-мӗшӗччен иртекен «Чӗрӗ юлӑр» акци те. Мероприятисенче ҫак ачасене ҫӑлса ҫул ҫинче хӑрассинче эпир рейдсем ирттеретпӗр. Кашни эрнере ҫак пысӑк рейдсемпе тата шкулта, тата садиксенче питӗ нумай выступленисем. Тата средства массовой информацисенче, телевиденисенче ҫак примерсене кӑтартса ҫак ҫулсем инкексем ан пулччӑр тесе. Юлашки вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗсем ҫул ҫитмен ачасене мопед, мотоцикл илсе параҫҫӗ. Ҫакна лайӑх вӗреннӗшӗн, пӗр-пӗр ӗҫе пурнӑҫланӑшӑн хавхалантарни тесе калаҫҫӗ. Ҫамрӑкскерсем вара ҫак техникӑпа вӗҫтерсе ҫӳреҫҫӗ, инкек сиксе тухасса та шутламаҫҫӗ. Ачасемпе мӗн пӗчӗкрен ҫак правилӑсем ҫинчен калаҫмалла, асӑрхаттармалла. Ҫав вӑхӑтрах ачасем шкултан килнӗ чухне, тӗрлӗ учрежденисене кайнӑ чухне вӗсене кӗске ҫулпа ҫӳреме мар, вӗсене тӗрӗс ҫул урлӑ мӗнле каҫмаллине вӗсем вӗрентмелле. Ачан пуласлӑхӗ, ачан хӑрушсӑрлӑх условийӗсенче пурӑнасси вӑл ашшӗ-амӑшӗнчен килет, пиртен аслисенчен килет. Сыхланакана Турӑ сыхлать теҫҫӗ халӑхра. Ҫул ҫинчи йӗркесене пӑхӑнсан, руль умӗнче тимлӗрех пулсан инкексем те сахалрах пулӗҫ. Татьяна Матросова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Шупашкартан черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗҫ. Ӑна Пӗрле ырӑ кӑмӑллӑх фончӗпе республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ тата Шупашкар хулин администрацийӗ йӗркеленӗ. Кирлӗ хатӗр-хӗтӗре хальхинче Самар облаҫӗнчи сыватмӑшсене ячӗҫ. Унта ятарлӑ ҫар операцийӗнче аманнӑ паттӑрсем сипленеҫҫӗ. Чӑваш Енри кашни муниципалитетра хӗрарӑмсен канашӗ ӗҫлет. Шӑпах вӗсем республикӑри пурӑнакансенчен гуманитари пулӑшӑвӗ пуҫтарма пулӑшнӑ. Пурӗ 300 курупка. Тасалӑхпа сывлӑха упрамалли хатӗрсем, апат-ҫимӗҫ, тумтир, эмел таврашӗ. Пӗтӗмпех ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем валли. Канаш тӑрӑхӗнчи хӗрарӑмсен канашӗ вара хӑйсем ҫӗленӗ минтерсем парса янӑ. Республикӑри шкул ачисем ҫырусем ҫырса савӑнтарас тенӗ. Гуманитари пулӑшӑвне яма вара волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Паян эпир кунта волонтерсемпе пуҫтарӑннӑ, мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра госпитальсенче пурӑнакан боецсене пулӑшмалла. Кунта пирӗн чи кирлӗ япаласем вӗсем валли. Эпӗ питӗ мухтанатӑп вӗсене пулӑшсан, мӗншӗн тесен вӗсем валли ҫак ӗҫ чи кирлӗ япала хальхи вӑхӑтра. Кашни хӑвӑртрах сывалччӑр тесе пурӑнатӑп. Гуманитари пулӑшӑвӗ Самар облаҫӗнчи сыватмӑшсене ҫитрӗ. Вӑл салтаксемшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине кашниех ӑнланать. Хотим поблагодарить вас за все, что вы делаете у нас, находясь в тылу. Без вашей поддержки нам здесь не обойтись. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене Чӑваш Енре пурӑнакансем тӗрев парсах тӑраҫҫӗ. Халӗ кун евӗр пулӑшусене республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленипе фронтри сыватмӑшсене те ярасшӑн. Татьяна Матросова, Анна Цинтовская, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе вӗсен ҫывӑх ҫыннисене Чӑваш Енре тӗрлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – медицина сиплевӗ. Республикӑри офтальмологи клиника сыватмӑшӗ пуҫарнипе унта уйӑхсеренех салтаксемпе вӗсен тӑванӗсене йышӑнмалли уҫӑ алӑксен кунӗсене ирттереҫҫӗ. Николай ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ салтак. Пӗр ҫапӑҫу вӑхӑтӗнче унӑн сылтӑм куҫне ӑнсӑртран мина ванчӑкӗсем кӗрсе кайнӑ. Куҫ шӑрҫи тата куҫӑн шалти витӗмӗ шар курнӑ. Госпитальте сипленнӗ хыҫҫӑн ӑна чирлени ҫинчен хут ҫырса панӑ. Малашне тата ӑна офтальмолог сӑнавӗ кирлине каланӑ. Социаллӑ тетелсенче Николай ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем валли акци ирттернине курнӑ. Ҫак ырӑ пуҫарупа усӑ курма шухӑшланӑ вӑл. Ӑна республикӑри офтальмологи клиника больницин тӗп тухтӑрӗ тӗрӗслерӗ. Енчен те операци тумалла пулсассӑн вӗсене эпир пӗрремӗш илетпӗр ҫак операцисене, вӗсене пулӑшу паратпӑр, малалла вара сӑнаса тӑратпӑр. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен 200 ытла ҫын килчӗҫ пирӗн пата. Вӗсен хушшинче ытларах ҫемьерисем, мӑшӑрӗсем, ачисем, ашшӗ-амӑшӗсем. Вӗсене пулӑшу пама пултарни пирӗншӗн питӗ. Хаваслӑ, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫак кирлӗ вӗсене, хӑйсене пулӑшса пыни, вӗсемпе пӗрле пулни. Салтаксене тата вӗсен ҫывӑх ҫыннисене меллӗ пултӑр тесе уҫӑ алӑксен кунне кану кунӗсенче ирттереҫҫӗ. Ыйтупа килекен мӗн пур ҫыннах шур халатлисем йышӑнса тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫапла 3 эрне каялла ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтак амӑшне лазер мелӗпе операци тунӑ. Маларах унӑн куҫӗ 20 процент курнӑ пулсан, халӗ вара вӑл 70-80 процент таранах курать. Уҫӑ алӑксен кунӗсене йӗркелессине шур халатлисем республикӑри офтальмологи клиника больницин сайтӗнче, Сывлӑх сыхлав министерствин порталӗнче тата Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен фондӑн социаллӑ тетелӗсенче пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Павел Редков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫарасси ятарлӑ программа туллин пурнӑҫланать. Ҫак ӗҫе республика ҫулталӑк маларах вӗҫлеме палӑртать. Шупашкарта 90 ытла ҫемье ҫӗнӗ хваттер уҫҫиллӗ пулчӗҫ. Ҫӗнӗ пӳрт уявне чылай вӑхӑт кӗтекенсемшӗн ку уйрӑмах пысӑк савӑнӑҫ. Башмачников урамӗнчи ҫӗнӗ ҫурта ытларах Париж коммуна урамӗнчи авариллӗ пӳртсенчи ҫемьесем куҫаҫҫӗ. Дом питӗ япӑх. Шывсем, ҫумӑрсем ҫусассӑн юхаҫҫӗ пурте. Шыв урамра, туалет урамра. Шывсене колонкӑран йӑтатпӑр. Хӗлле шӑнса лараҫҫӗ шывсем, а так квартирӑсенче сивӗ пирӗн. Халь ак ҫак квартира панӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх пире квартирсем панӑшӑн. Хваттерсенче юсав ирттернӗ, обойсем ҫыпӑҫтарнӑ, алӑксем лартнӑ, электричество кӑмакине вырнаҫтарнӑ, куҫса килсе пурӑнмалла кӑна. Ҫурта ҫӗклеме темиҫе программа пӗрлештернӗ. Юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттере куҫарасси, тӑлӑх ачасене тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтересси. Ҫак программӑсемпе пирӗн самаях нумай ҫемье тата ҫын хваттерсемпе тивӗҫтермелле ҫитес ҫулсенче. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр умра тӗллев лартрӑмӑр, 5 ҫул хушшинче ҫак ӗҫе вӗҫлемелле тесе. Ӑна тӑвас тесен чӑн малтанах ӗнтӗ малтан пирӗн пӗтӗм администрацисен ҫӗрсене уйӑрса хумалла. Ҫав ҫӗрсем ҫинче ҫуртсене тумалли плансене те ҫирӗплетмелле. 2017-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен юхӑннисен йышне кӗнӗ ҫуртсенчен куҫарассине 2024-мӗш ҫулта вӗҫлемелле. Ҫапах та республика ӑна кӑҫалах пурнӑҫласшӑн. Ку 2022-мӗш ҫулччен авариллисен шутне лекнӗ ҫуртсенче пурӑнакансене куҫарма май парать. Кӑҫалхи программӑпа 10 000 квадратлӑ метр ҫурт туса 700 ҫынна хваттерсемпе тивӗҫтеретпӗр пулсан иккӗмӗш этапра. Вот тепӗр программӑра ку ӗнтӗ паллах самаях. Унта 6 000 ытла ҫын, 80 000 квадратлӑ метр хваттер тата самаях 232 ҫурт тата нумай хваттерлӗ ҫурта пирӗн пӗтӗмӗшле пӑсса ҫӗнӗрен ҫуртсем туса вӗсемпе тивӗҫтерес пулать. Ҫитес ҫулччен ҫӗнӗ хваттерсене республикӑра пурӑнакан тата 106 ҫемье куҫмалла. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. 2024-мӗш ҫула экологи культурин тата ҫут ҫанталӑкпа перекетлӗн усӑ курмалли ҫулталӑк пулассине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ маларах ҫирӗплетнӗччӗ. Халӗ унӑн логотипӗпе девизӗ епле пулассине шутлаҫҫӗ. Кун пирки конкурс та пуҫарса янӑ. Республикӑра пурӑнакансенчен сӗнӳсем кӗтеҫҫӗ. Чи лайӑххине тӳресем суйласа илӗҫ. Конкурса аслисемпе пӗрлех пӗчӗкскерсем те хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, чи кӗҫӗн ӳнерҫӗ 4 ҫулта. Кам карандашпа, кам сӑрӑпа ӳкерет. Компьютер графикипе тӗлӗнтерекенсем те пур. Хӑшӗсем вара пысӑк презентаци туса хатӗрленӗ. Унта конкурса хутшӑнакансем логотип вӑл е ку хатӗр ҫинче мӗнле вырнаҫнине тата епле пулнине кӑтартнӑ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫут ҫанталӑка юратнине палӑртакан девиз йышӑнаҫҫӗ. Конкурс чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗччен пырать. Хӑйне евӗрлӗ тата чаплӑ ӗҫсен хуҫисене дипломпа тата парнепе хавхалантарӗҫ. Конкурс условийӗсемпе Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин тетелӗнче паллашма пулать. Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Тӑван радио янӑрама пуҫлани раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче 10 ҫул ҫитет. Чуна ҫывӑх кӑларӑмсем, юратнӑ юрӑсем, саламсем кулленех пин-пин ҫынна тыткӑнлаҫҫӗ. Ҫавра ҫула халалласа раштавӑн 13-мӗшӗнче Шупашкарти «Неон» клубра уяв каҫӗ иртӗ. Чи лайӑх юрӑҫ, чи лайӑх дуэт, чи лайӑх ушкӑн. Пурӗ 10 номинаци. Вӗсен ҫӗнтерӳҫисене шӑпах эсир палӑртма пултаратӑр. Тӑван радио пӑнчӑ.нет сайта кӗмелле те кӑмӑла каякан юрӑҫшӑн сасӑ памалла. Сасӑласси тӑванӑмӑрсем малалла пырать. Эсир вара. Тӑван радио нетра хӑвӑрӑн сасӑсене малалла та пама пултаратӑр. Ҫӗнтерӳҫӗ кам пулнине уявра пӗлтерӗҫ. Сасӑлав чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен пырать. Тӑван радио 10 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатӑп. Ҫавӑн пек малашне те вӑйлӑ пултӑр вӑл пирӗн тӑван радио. Концерт 20 сехетре пуҫланать. Хӑнасене 19 сехет тӗлне пухӑнма ыйтаҫҫӗ. Билетсене экран ҫинче кӑтартнӑ сайтра тата Тӑван радио редакцине килсе туянма пулать. Яланах пире илемлӗ юрӑсемпе, вӑйлӑ йышши кӑларӑмсемпе савӑнтарса тӑрӑр. Раштавӑн 13-мӗшӗнче Неон клубра тӗл пулатпӑр сирӗнпе, туссем. Тӗл пуличчен! Чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӳрӗ лини ирттерет. Вӑл 12 сехетре пуҫланать. Ӑна Чӑваш Ен наци телекуравӗн тӳрӗ эфирӗнче курма пулӗ. Регион ертӳҫи республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравлӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.